Moni, mbandakucha wa pa 12 March 2022 munsika wina wa ku Philippines anapezeka kuti pa nsewu munthu anaona thumba. Thumbalo limaoneka lodabwitsa linali pa nsewu penipeni. Anapita kukayang'ana linangompangitsa mantha ndi anayimba foni ku polisi. Apolisi anabwera kudzayang'ana thumba lija linali limene limaonekera thumba lachimanga. Anatsegula anang'amba thumba lija oyang'ana mwankati anaona tsitsi la munthu. Kupitiriza kutsegula anapeza kuti munali munthu mzimayi. Ndi pacha mbiri sichedwa inathamanga anthu kumathamanga kubwera kuzaona kuti akuti papezeka munthu ali mthumba pakati pa nsewu. Ndi mmodzi mwa anthu odzaona aja atazayandikira nkuyang'anisisa ananena kuti ndi sister wanga dzina lake ndi Cecia Claro wa zaka 36. Apolisi kuyamba nokumfunsana kwambiri kuti zakhala bwanji iye nkumati sister wanga ali ndi ana 6. Banja lake linatha fati mwamuna wake anali wankhanza wambiri amakhalira kummenya ndi anapeza chibwenzi chimene amakhala nacho komanso chimampanga nkhanza. Kwafunsa ana ake ali tinamuona dzulo, tinawaona amayi athu odzulo. Anatiuza kunena kuti apita kukacheza kwa anzawo akagona konko. Ndi tikudabwa pano mukunena kuti aphedwa. Ndi apolisi anayamba kufunafuna kuti thumba lachokera kuti. Anatenga ma CCTV makamera amene analipo ma recording amene anali musika mukuyamba kuyang'ana. Ndi akuyang'ana anaona kabaza wakwawoko njinga ikudutsa. Munthu ali pa njingapo. Munthu ali pa njingayo anapeza kuti pambalipo pamaoneka kuti pali thumba. Chimodzimodzi thumba analipeza pa nsewu. Ndipo munthu uja analikankha thumba lija amene amazadutsa pamene popo. Thumba lija nkugwerapo. Munthu uja nkumapitirira sana ime anangokankha thumba lija nkumapita. Pamene anaona kuti wabweretsa thumba nduyo. Kuyang'ana makabaza awo amakhala ndi manambala iliyonse ili namba yake yoichita identify. Koma pamene panali namba panali potchingidwa povindikiridwa. Ndi apolisi samatha kudziwa kuti ndi andani. Kenako anayamba kuyang'ana makamera ena kunoti ujeni njinga ikuoneka ngati yachokera direction iyi. Mukamba umayang'ana makamera ama direction amene kuti mpaka na aone pamene yachokera. Nkupezeka kuti mwamwayi kamera ina inamuchampula munthu uja ali kumayambiriro kwa ulendo wake asanafike pamene anataya thumba paja. Ndi kumeneko anapezeka kuti kabaza wakeyo njinga yakeyo namba yake inali yosaphimba. Anaphimba atayandikira pamene afuna kutaya munthu. Ndi anayiona namba yake kuti inali 122. Ndi anakafunsa anthu ena anjinga akabaza anzake kunena kuti namba iyi ndi andani ndi ID ya ndani. Ndi anthu anayidziwa kuti munthu wake tamudziwa munthu wake ndi uyu. Ndi atampanga identify anampitira anakamutenga kumufunsa kunena kuti tapeza thumba latayidwa munali munthu ndipo njinga yake inali yayiweyo. Sanakana anavomera kuti inali diyaine. Ndi anamfunsa kuti mzimayi waphedwa ndi ndani. Iye akuti sindikudziwa. Kumfusisisa akuti ineyo nayi ndikugwira ntchito ndamaliza kugwira ntchito kuti ndizipita ndikapakire njinga yanga pabwera munthu wake ndi uyu dzina lake Alfred. Chibwenzi cha mayi uja akunena kuti anabwera kuzandiuza kuti tofuna utani undinyamulire katundu. Ndi nayang'anira nauza kunena kuti ine ndilipi ndamaliza ntchito yanga. Ndi anandiopseza kuti ukapanda tikupha. Iye uja nkuchita mantha akuti analipo anthu awiri sanali mzibambo yekhayo. Ndi ananyamuka kuwalondola atanampasa thumba. Ananyamuza na thumba nkuyika thumba lija atanamuza kuti mthumba muli munthu usatsegule ungonyamuka upezepo kataya usayankhule china chilichonse chokhuza ifeyo ukangwerekeza waona taphakale munthu yonse tikupha. Iye akuti anachita mantha ananyamuladi thumba lija nkutani pamene amanyamuka umapita mpaka nokafika pamene anakantaya muja nkumapitirira. Apolisi nkuyamba kumfufuza mwamuna wake Albert iyo adanali chidakwa basi mchiledzerere amakhale omuvutitsa Cecia ndifuna ndalama akapanda kumpasa ndalama kummenya amakhale ommenya kuopsa mpaka ana ake amafika ponena kuti takangonena ni ku polisi mthaweni munthu uyu kodi muunkakamira chani kaneneni ku polisi. Ndati amaopa kuti ayi ndikamuthawa mwina achita ananga chipongwe ndikamuthawa mwina andichita chipongwe. Ndi amakhala pomwepo. Koma no ulendo wina wiki imeneyo adanammenya kwambiri kuti mpaka nana adwala komabe amaopa kanena ku polisi koma anamuvulaza kwambiri. Pamene amakambirana ndi nzake kuti ingosamukani anamuthandiza kupeza nyumba ina kuti asamukirepo. Ndi instead of kungonyamuka kupita ku nyumba kwinako atauza bwinobwino ana ake ndani kuti ndapeza nyumba ndikusamuka. Ananyamuka nena kuti ndikupita kukatenga katundu wanga ku nyumba kwa Albert. Mwamuna wankhanza opinyayo ndi atakafika anampeza Alfred akumwamowa ndi nzake. Iye nkufika pamene kuti ndikuzatenga katundu wanga. Albert uja nkupsya mtima anthu nkuyamba kumenyana. Atenda anammenya mpaka anamuswa mutu anamuthyola ziwalo zina nkupeza kuti mpaka nakumupha.
atamupha anathandizana ndi nzakeyo kumuyika Cecia mthumba nkupeza wakabazayo kuti akatani akamtaye ndi onse atatu Albert nzakeyo plus wakabaza anamangidwa onse limodzi kuti ozengedwa mlandu wopha mzimayi. I guess apo kungonena kuti munthu ngati uli mu relationship ya abusive kuti uli ndi munthu wankhanza choncho ngati kuli kuchoka mafunika kuchoka kachetechete osatinso kupita konko kamuuza kumutsanzika kutani pamene anthu amapezera mpata kutani okupanga chipongwe. Nkhani yomvetsa chisoni nasiyana 6 zikomo kwambiri.